Raival on täna sünnipäev, ehk siis ommedega täna tähistab meie juures esmaspäeval just. Ja täna üle homme. Ja. Noh, Raival on kombeks seda mitu päeva teha. No tuli. Päriselt kohe. Sünnipäev võetaks nädal aega. Yes. Okay. Nädal aega pean. Peame sünnipäeva ja peame. Ja siis ostsime täna sellise koogi. Koogi, jah. Mootka. Ta pärast oli koogi. Mina koogi, siis ja. Mors on meil apelsini mors. Ja väga hea. Ja väga hea mors. Normaalne. Normaalne. Meil mängib siin Smokey uus plaat. Meile uus plaat tegelikult ei ole nii uus. Aga meil on uus plaat, mis teistele võib olla juba piisavalt vana plaat juba. Mulle meeldib ka. Normaalne. Normaalne, jah. Okei. Okay. Tšau. Tšau.